Saluton, homaranoj, parolas Maĥiac. Ion ke ĝenegas min. Do, en la angla oni iam diras, ke oni uzas grandajn vortojn, big words, aŭ la vortojn estas tro sciencaj aŭ tro fakaj laŭ aliulo. Ofte mi uzas vortojn tiel, ĉar tio estas la vorto ke taŭgas por esprimi la penso ke mi havas. Nu, mi loĝas en malgranda usona urbo, kie homoj tipe ne volas lerni tiajn vortojn, do mi ne povas kaj ne scias kiel esprimi miajn pensojn, ĝuste ĉar la vortojn mi uzas estas tro grandaj por oni. Nu, en Esperanto tio ne vere estas problemo, ĉar multe da la vortoj ke mi uzas aŭ uzus estas farita el du aŭ tri malgrandaj vortoj ke ĉiu devas scii, devas paroli Esperanton. Kaj nun mi preskaŭ tute forlasis penon lerni pli da mia denaska lingvo, tiel pli bone esprimiĝi. Kaj eble vi ankaŭ havas tian problemon en via denaska lingvo. Eble vi estas tiel lerta esperantisto ke vi havas tian problemon en Esperanto. Mi esperas ke ne, ke tio ne estas problemo. Ne ke vi ne estas lerta, sed ke ĝi estas problemo. Ja, do tio estadis problemon per mi tra mia lernejado, ĉe komuniki kun familio, kunlaborantoj, amikoj, kaj homoj, like, mi estas ĵus konatiĝe. Do, ja. Do, se vi havas similan problemon, pridiru pri ĝi en la kio ajn. Kaj eble ni trovu konsilon kune. Nu, ĝis la revido.